Aluukkut. Qanorooq uanga isiginnaaginnakku, neriuppunga nuannisarsimasusi. Ullumikkut marlunngorneq, juunip 24, 2025. Immiussatut isiginnaarniaraanni aamma taanna nalunnginniassavarsi. Kisianni unnummut livelaareernikuullunga TikTokimi iluarisimaartorujuara apeqqutaasut aamma oqaatigineqartut uteqattaarlugit pisaqattaassagunnarsivunga nassuiaasaqattaarlunga kisianni tamaangaasiit Facebookikkut, uanga Facebookikkut, Naleqqap Facebookiatigut, aammalu YouTubeikkut aallakaatitsivunga. TikTokimi aallakaatitsiniaraluarama aamma kisianni una 48 timinngooq iluani aatsaat taanna pissagunnarsisoq, livereernerma kingorna taanna taaneqarpoq, paasigakku una misilikkaluarakku aallartinniarlugu. Taamaammat unnummut TikTokki aqqutigalugu liversinnaanngikkallarpunga. Pisarnitsitut tikilluaritsi. Suminngaanniit malinnaanersusi kommentarinut ikkunniarsiuk. Taava malinnaasinnaaniassaanga suminngaanniit malinnaasoqarnersoq. Taavalu allat malinnaatinniarussigit una livernera delikuttoorsinnaavarsi, allallu taggersinnaavasi, arlaannik oqaaseqassaguma allat tusaarusutaannit, tassa imatut paasillugu. Aluunnguaq Svinni Københavnimiit, Louis Jensenimilu aamma Kangerlussuarmiit, aluukkut. Arlaat illuatuuliuttuugaluarpunga, naalakkersuisooqataapput, naalakkersuisooqataappata arlaalluni malinnaatikkusukkussigit, taggikuttoorsinnaavasi. Immiussatut videot TikTokiunngitsoq una Facebooki, taanikuugaat pisoqalisut piiartalerniarlugit. Kisianni tunngaviatigut Facebookimiitittassavakka uanga piiaasarnavianngilanga. Taamaammallu aamma Suulut Ilulissaniit torrak, Upernavik Kujalleq, Lars Pele Halsø tikilluaritsi. Taamaammat inuit ilaat isumaliortarput meerujoortartugut, naammagittaalliorujortartugut, arlaatigulluunniit suleqatissaanngitsutut inissisimasartugut, kisianni tassa allaanerussutiginikuusara 18-imili qinigaangamili allarpassuarni tassa livertarneq immiussatut aamma ajorinnginnakku oqaaseqarnissaa. Vittu Igalukumiit tikilluarit. Ikinnissaanut puigoraluarakku una massakkut takusinnaavasi kommentarit killilersornerit tassa ikkussuitorujussuakka. Taava imaappoq uanga Facebookinniit, Naleqqap Facebookianiit, Naleqqallu YouTubeiani arlaat kommentarit ikkutissagaluarpat takusinnaassavasi. Aluu Farid Qeqertarsuarmiit, hej Christina, Nuummiit. Christina tassa YouTube aallarteriaraluarakku aatsaannguaq aallakaatitsiffigisara taanna programmeq. Aatsaannguaq 48 timit iluanni aaqqissaaq taanna angumeriniarsarigaluaraara taamaammat TikTokikkuunngilanga massakkut. Kisianni tassa pisorpassuit amerlaqaat, qinersineq qaammatit pingasunngoreerpoq. Ila sivitsorpoq. Ullut unnoruju pereerput. Sooruna taava illuatungiliuttut nipaaqaat? Immaqa taamatut illarnartunngulerlugu taalaassavara. Akademiuli qanoruna, ataatsimiilernissarsilimi qilanaarnarpoq ilumut. Paasitsiniaalluni ilungersoqataasoq. Yes. Sisimiuniit Rupa aammalu Samuel ilassivoq, aluu, tjekkili, aluu Pili. Tassa illuatungiliuttut suliassaat tassaagaluarpoq Naalakkersuisut nakkutiginissaat. Kisianni ilaatigut immaqa oqarluaannaraanni nakkutiginissaalluunniit pisariaaruteqqavoq. Namminiussuseqarnerput tamaat piiangaaramikku kalaaliluarneq immaqa taava taagaanni aatsaat taama sakkortutigisoq takugatsigu naalakkersuisooqatigiinni. Siulii aamma sakkortupput, kisiannili kalaaliluarnaveersaartuusaarlutik kalaallinik sullissineraartarnerat sakkortunerunikuuvoq, massakkut tassa soqutiginngilaalluunniit oqariartuutaat qallunaat sullillugit. Massakkut takutilaassavara atsaaqqinnaaq takusara imaattumi, DR-imi. Neriuppunga ajorinngikkissi. Jens Rosing Aasianniit, aluunnguaq. Una allisilaassuaq qallunaatut allaqqavoq DR-imi. Una før skulle vi kysset ringen, tassa imaappoq iluaqqusaarluta, nallinnartuulluta siusinnerusukkut USA-miittarsimagaluarlutik. Kisianni Kalaallit Nunaat pillugu Tiguarniarluta oqalunnikuunngillat piviusorsiortumik. Kisianni nunarput soqutigalugu inissinnikuuaatigut. Uagullu naalakkersuisunngortitagut massakkut nunatsinni aatsaat taama Amerikamiugaluartigisumik akeqqersimaartigalutik atorluanngitsoorpaat pisarnermisut aamma siuliini taamaapput aamma 2020-mi taamaasipput atorluanngitsoorneraasi pivoq. Grønlandskrisen har gjort Danmarks ambassadør i USA's telefon rødglødende. Tassa attavigineqaannavippoq Danmarkip ambassadøria USA-mi. Taavalu sooq pillugooq? Senatoria sianeertoq. Torranga, fucking fedt. Taava ataatungaaniippoq aana. Nok, sumimma allaqqalaaniippama? Aana. For selvom statsminister Mette Frederiksen sagde i sin grundlovstale, at Danmark og Grønland er udsat for et uacceptabelt pres fra USA, så har Danmark heller aldrig været så populær som nu, fortæller Jesper Møller Sørensen. Aali akeqqersimaartitsisut nunatsinni, aatsaannguaq taama nuannarineqartigaa Danmark ambassadøria USA-mi. Tassa Kalaallit Nunaat paaseriasaramik sumiinnersoq. Taava ataaniippoq. Massakkunngooq Californiap guvernøria Gavin Newsom aamma ataatsimeeqatigissamaarpaa. Det er altså verdens fjerde største økonomi. Jeg garanterer for, at det møde havde jeg ikke fået, hvis det ikke havde været på grund af Grønland. Kalaallit Nunaat pigisimanngitsuuppagu Danmarkip, taannagooq ataatsimiinneq pinavianngikkaluarpoq. Akerlianik naalakkersuisugut aamma makkua. USA-mi akeqqersimaarlutik NATO-nngooq, allallugooq nunatsinni sillimaniarnermut suleqataanerusariaqarput, nunagooq ataasiinnaq isumalluutigisinnaanngilarput tassa Danmarki. Kisianni kia illersugarigamigit nunarput? USA. Sooruna USA uani eqqartorneqarumanngitsoq? Sooruna Europaleriinnartugut uagut naalakkersuisugut? Tupinnartorujorujorujorujo. Soorunalumi aamma naapeqatigineqarumanngillat naalakkersuisut akeqqersimaarlutik USA-mut pimmata. Taamaammat politikki qiviaraanni pissutsit imaannaanngitsorujuupput. Uagut kalaallinut. USA-mut akeqqersimaartinniarsarivaatigut naalakkersuisooqatigiit aammalu Danmarkip, Danmarkimunngooq ataniarneruniarlutik. Suna kingunerivaa Danmarki suna tamaviisa iluatseqattaarpaa USA-mi. Ruslandimut aamma akeqqersimaartinniarsarivaatigut statsminister uanga tusagassiortumik tassa oqaatigisara Europamut, tassa Danmarkimut, USA-mut, Ruslandimut akeqqersimaarfissaqanngilagut naalagaaffinngorniartugut suleqateqarusuttugununa. Ajoraluartumik tassunga killinneq ajoleqqammerpoq. Alerigo. Maniitsumi Erikka, Arne Aalborgimit. Taava Ilannguaq Lynge allappoq. Tusass 170 millioner kroner overskud ingasaganngilaa. Aallerfiuarnerput ajoraluarpoq. Ajuulluni ajorpoq. Tassa taamaammat Naleraq peqataanikuunngilaq naalakkersuisooqatigiit suliaannut piginnittuunermut politikki oqarmata uagut aqunniarparput taamaammat kaasarfissinni aningaasanik aallissaagut. Uagut taama oqarnikuugatta uagut peqataaniarutta aap uagut aqutarissavarput politikerit. Kisianni inuit kaasarfiini aallerfittut atorunnaassagaluarput taava akikinnerusumik atuisunut, akikinnerusumik periarfissiilluta inissinnermut atussagaluarput. Aluu! Qaanaami Taavi. Aammalu Alunnguit. Maniitsumi Siiva. Alianaaqaatit. Ludvig Thomassen allappoq. Qallunaat nunarput tigissaammikku iperaarunnanngilaatigut. Allamimmi qallunaat qarasaqanngillat iluanaarniarneq. Tassa aamma pikkoriffiat ilumuuvissorputit. Nuannarigaanni nuannarinngikkaanni. Noorimialu Jaakunnguaq Silassen. Maanna malinnaalerpunga. Hallai. Jenna. Ullumikkut kasuutta. Ullumikkut eqqartulaarusuutamma ilaat. Tassaagami qanoq illuatungiliuttuuneq atugassaava. Isornartorsiueqqusineq ajorput naalakkersuisooqatigiit. Ernest Sisimiunit, Stina Hammeken, halai. Taamani angaasussiaassaagut. Taavalu isornartorsiuiguma isumaqarpa ajortuinnartut isigikka? Naa. Immaqa pingaartorujussuuvoq taanna siulliutissallugu. Uanga Kalaallit Nunaat iluatsikkusuppara. Iluatsissappat Kalaallit Nunaat tamatta iluanaassagatta. Massakkut pisoorsuit, akunnattumik isertitallit, isertitakinnerit, tamarmik ajoqatigiimmik nunatsinni inuunissarput suliarivaat. Tassa allanngorusunngisaat aamma Demokraatit ajoraluartumik. Uanga pakatseqqavunga suli naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummut allat naaperiutaat tassaammata allannguiniarnatik. Kisianni aamma kingorna paasereerlugu, siunertaqaratik, anguniagaqaratik suliniuteqarunik tupinnanngilaq aamma anguniagaqanngikkunik suna salliutissanerlugu inissiinissaq. Uanga allaanerulaartumik aamma inissisimaguma taanna ajunngilaq, ajunngivippoq. Usi ilualliulaaruma unaana pilatsilaarama napparsimmaveqarfimmi tutsikkaangakku arlaannik sussaguma nalunnginniassagassi. Ajunngilaq, kisianni una uaniittukasi peertikkakku, suli maminngitsoq. Sumut killippunga, taava pingaartumik uani illuatungiliuttutut inissisimagaanni. Isumaqatiginngikkukkit naalakkersuisooqatigiit siunnerfiat taasinnaasussaavat. Aap, ataqqivara amerlanerussuteqarlutik tassani, allannguinatik ingerlarsorusuttut. Kisianni imaanngilaq taava, isumaqatigiikka. Natarnamit Isak Møller malinnaavoq. Taavalu aamma Tasiilamit Hans Jonathansen. Aasiannit aamma malinnaavoq. Ullumikkut politikkimik killiffik maluginiassavarsi tassa Kalaallit Nunaanni massakkut naalakkersuisooqatigiittut qineqqusaarnerup nalaani Naleqqamut tikkuartuipput USA-mut nunarput tuniniarsarigaat killuussisut. Suna tamaviaat tassunga, nipeqarpoq. Uanga taava takutippara aamma kingusinnerusukkut partiit sinneri tamarmik Demokraatit siuttut ilanngullugu Trumpimut qanoq iluaqqusaartiginikuunersut. Taava eqqumiikkama uagutsinnut tikkuartuinerat ajunngilaq imminik. Danmarkimulli namminneq nunarput namminiilivinnissaa kivitinniarsaraluguusooq kinguarsaanerat namminiilivinnissamut tikkuartorukku piviusut tikkuartorlugit qanoq iliornerat takutikkukku tikkuartuinnartoq ajortussarsiuinnartoq. Nassuersinnaanngingaramik, immaqa nalugunikku sulerinerlutik allarujuuvoq. Kisianni nassuersuutigisinnaanngingaramikki asuli qineqqusaarsimallutik namminiilivinniartuusaarlutik. Tassungaasiit ingerlaqqippugut. Gert Brask, hej. Qangami. Aamma Maria, Paamiunit, Johnny, Ale Uummannamit, Niels Ole, Nuumit, Willy Olsvig, Ale. Suut ataatsimeeqqaarnissassinnut maanna oqaluuserineqarsinnaasutut takorloorlugillu suliarivisigit? Massakkut taakkartoreerusunngilakka. Sooq suli pisariutinneqartorujorujorujuugamik siulittaasoqarfik aporfilersuinnavittuugami. Toqqaannartimisumik taanna taasinnaavara sooq suleriuseq ukiuni tallimani arfinilinni kingullerni naammagittaalliutaasoq suli allanngornikuunnginnami. Taamaammat oqartoqarsinnaanngilaq suleriuseq torrattoq nutartigaasoq ingerlanneqalertoq kisianni akerlianik aporfilersuineq ullumikkut sakkortoorujussuaq tassa nanginneqarnikuuvoq. Uanga qinigaangamali maluginiagara. Taamaammat, takoqqaalaarlugit suut akueriniarneraat imaluunniit naammassiutta tunniussassatut taanna saqqummiumaarpugut sioqqutsilluta Inatsisartut ataatsimiinnissaa sioqqullugu sooq taakku aamma saqqummiunnerigut. Kisianni qulaarutigineqassanngilaq ujartugarput tassa akikinnerusumik nunatsinni inuusinnaanissaq suliarusukkatsigu. Taanna isumaqarpoq naalakkersuisooqatigiit, suliarpassuit unitsittariaqassagaat aningaasanik sipaarniartariaqalissapput torraanerusumik aaqqiisariaqalissapput aap siunnersuutissavarput tamanut, imaanngitsoq tikkuartuinnarluta piumasaqartugut qanoq aaqqissinnaanerat tikkuartornikuuarput innersuunnikuullugulu aningaasalersoringaapput tamarmik siunnersuutigisagut taamaammat massakkut, ataasiakkaarlutik taakkartussanngilakka kisianni uaniipput Ulluinnarsiutitsinnut akillisaataaniarsarissapput. Pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutimut katersisussaatiginermut peernissaa qaqeqqissavara. Qaqernikuuara aamma siusinnerusukkut itigartitaareerpoq massakkut naalakkersuisooqatigiittunit. Taamaammat naatsorsuutiginngilara akuerineqassasoq. Demokraatit asuli tusarneqqusaarlutik qineqqusaarnermut taakkartorpaat. Kisiannili aamma oqaatigalugu misissoqqaalaassavarpunngooq tassa kinguarsaapput pimoorussinngillat. Taamaammat naatsorsuutigaara kinguarsaatinik tamatigut pilersitsissapput imaluunniit Inatsisartoqarfiup siulittaasoqarfiani itigartitseqattaarnerisigut pissaq. Uagut siunnersuuteqarsinnaasuugutta aporfilersorneqarnera siulittaasoqarfimmit nalilersorneqaqqaartaratik suni tamanik taava siunnersuuterpaalussuarnik qaqitsissagaluarpugut nivinngarsinnaallugit ersarissumik naalakkersuisooqatigiit qanoq politikkeqarlutik uppernassuseqanngitsiginerannik. Imatut paasillugu uagut tikkuartorneqarpugut qineqqusaarutigut pimoorukkatsigit. Akerlianillu allat immaqa politikerinik taamaattussaanartut isigigamikku qineqqusaarutitik pimoorunnagit sulinerat ersarissassagaluaratsigu. Torben Svendsen, Aalborgimiit, Helena Aluukkut, Qinngorpumiit, Allu Tipanik Alu, Peter Titussen, Tasiilamiillu aamma Nukannguaq Christiansen. Taamaammat Nuussuarmiit aamma aana, Nukappiannguaq, Nukappi Ostermann. Taamaammat ullumikkut killiffik politikkikkut kaammattoreerpugut Demokraatit, akerianngilaalluunniit immikkut ittumik ataatsimiissanersugut. Tassami taakku quliupput uarfini-pingasuugut. En, to, tre-ersimassagaluarparput, Inatsisartut ataatsimeereersimassagaluarput, pinngitsaaliissummillu utoqqalinersiut peeqqullugu. Naalakkersuisut utaqqisariaqanngilaat Inatsisartut, aamma massakkut suliariinnarsinnaavaat ukiamullu qaqillugu, siunnersuutinik aamma taanna ataatsikkoortissagaluarpaa imaanus pisariaarutissagaluarpoq. Kisianni ajoraluartumik taamatut sulineq ajoramik ullumikkut. Kasutta. Allappoq attaviittuuvunga inuiaat paasinnissaannik suleqqilluarinatoq qujanarujussuaq. Tassa aamma ajorineq ajuuissorpakka, Frederiksbergimi aamma malinnaavoq. Karen Johansen. Tassa ajorineq ajuuissorpara, suulluunniit naalakkersuisooqatigiinneersunik illersuisunik kommentarinik imaattoraangamik. Kisianni soorlu ullumi KNR-imi, imaattoq. Hej David. KNR-imi allakkamiittoq taanna una imaattulaarlunga. KNR-imi allaqqasoq, Facebookianni. Kommentarit ilaat, killuussisutunnguaq uanga nipeqartillunga ilaalu ilanngullugit. Sumut. Danmarkimut. Danmarkimiikkusunnginnama killuussisuuvunga. Tassa taamatut nipeqaramik danskit. Kisianni taava akerlianik Danmarkimut ataniaannartut taava kalaallinut killuussisuuppat. Per Berthelsen, politikeriuvoq, kommentarit ilaat. Uangagooq taava ataatsimiititaliami sulilerniarlanga. Ataatsimiinnermut peqataaneq ajorpunga. Suminngaanniit nalunnginnamiuk. Ataatsimiititaliamiinngilaq Per Berthelsen uanga peqataaffigisanni. Uanga najuuttuaannarpunga ataatsimiinnermi. Pisinnaanngikkaangama assigiinngitsunut soorunami peqataasinnaanngilara. Sinniisora aggersarneqartarpoq. Ataatsikkut allanut sulisassaqaraangata peqataasinnaanngilagut. Taava. Allakkatigut apuussassat tamarmik takusarpagut. Taamaammat asuli oqarluartaarnera taanna, tupinnalaartorujuk qaammaassakingaarami immaqa, asuli ajortussarsiorluni aasiit politikkerniarsarisoq. Kisianni soqutigivallaanngilarput taamaattoq oqaraanni qanga immaqa soqutiginarnikuusimagaluartoq ullumikkut killiffia uanga ajuusaarutigaara. Tassami uanga Per Berthelsen aamma nuannarinikuuqaara Demokraatiniikkallarmat aallarteqqaarmassuk. Killiffia Demokraatit sumiinnerat naamik. Taamani, 18-imi qineqqusaarmata, siulittaasup, kingorna siulittaasuusoq tassa, Niels Thomsen oqaatigisaa qallunaarsunninnertik peeramikku pingasunit, arfinilinnik siuariarlutik massakkut immaqa tassa kalaallissunninnertik peerlugu, qulinngorput. Nå, man kan godt sige, Frans. Qanoq isumaqarpit NATO-mi najuutsitaqanngitsugut? NATO arlallit naluaat suunersoq. Silaannarmiit tigooqqaallutik aamma Naalakkersuisut aamma pisarpoq. Isumaliorput NATO tassaasoq, Danmarki NATO-mi ilaammat uagullu Danmarkimi pigineqaratta killerinngitsumik, NATO-t sakkutuuit nunatsinniissinnaasut naamik. NATO iliuuseqarneq ajorput sakkutuui nunat 32-asut isumaqatiginngippata. 32-asunit 31 isumaqatigiippata ataaserlu isumaqataanani taava taamaasisinnaanngillat. Taamaammat Kalaallit Nunaanniinneq ajorput NATO-p sakkutuui sooq USA-p illersugarigamitigut. USA-llu nunat allat 31 eqiagivai oqaluuteqqaarnissai arlaannik ataqatigiissarniarpassuk nunatsinni illersornissaq. Taamaammat aamma US CENTCOM-imi ateqarunarpoq eqqaalanngaarsinnaannginnakkilluunniit massakkut taakkua. Amerikamiut qitiusumik illersornissaqarfianut nunatta illersorneqarnissaa nuunnikuuaat tassa Amerika avannarleq ataatsimut massakkut ataqatigiissarfigalugu inissinnikuuaat. Taamaammat NATO-miit nunatsinniittoqarnavianngilaq, nunatsinniittoqarnerlu ajorluni nalinginnaasumik aqqusaartarput. Taanna ajunngilaq. Kisianni, USA-p Danmarkillu akornanni isumaqatigiissut malillugu, tassa USA-p nunarput illersorpaa. Taannalu aamma uanga piutiinnarusuppara, nutaamik sanarusuppunga illersornissamut tunngatillugu. NATO nunatsinni atorfissaqannginnami, atorfeqannginnami. Europamiittut nunat tamavimmik iluareqqusaarput USA-mut ulluni makkunani NATO-mi ataatsimeersuarnermi. Allaat tusagassiortoqarlutik neriuppunngooq Miitilu, Trumpilu naapissanngitsut Kalaallit Nunaat eqqartunnginniassagamikku ajuallatsikkusunnginnamikku Trumpi USA suli pisariaqartikkamikku. Taama pissaaneqartigaaq USA. Taamaammat NATO ataasinnguamilluunniit nunatsinni atorfissaqanngilaq. USA kisiartaavoq nunatsinni illersuisinnaasoq. Taamaakkaluartorli imaanngilaq taava NATO ajorigiga. Imaanngilaq NATO akeqqersimaarfigiga. Kisianni piviusunut taakkartorikka. Taamaammat NATO najuuttariaqanngivissuarmik nunatsinni uagut akuerisassarput tassaavoq USA-p soqutigisaqarfianiilluta. Ajortuunngilaq. Taavalu tusarnikuuara allat utoqqasaarsuit, asuli qapullutik, pissaanilissuinnguit nunarput tiguassavaat. Danmarkip illersunngilaatigut, Danmarkeqanngikkaluarpalluunniit assigiimmik pissavaatigut. Massakkullu takusinnaaginnarparput, ukua danskit iluanaarsuartut USA-mi aallartitaqarfia ilutigalugu, nunarput pisuulluni. Uagutsinnut iluaqutitaqanngivippoq massakkut suliaat. Taanna inuk ambassadøri Danmarkimi, ambassadøri USA-mi oqaloqatigaara uanga 23-mi taakaniillunga. USA-miinnikuugama aamma nunanut allanut sillimaniarnermi aammalu Folketingi angalaqatigalugu FN-imut. Tamatigut paasisaraara tassaavoq uagut suunngilagut, atorfissaqanngilagut, akissaajaataavugut. Massakkut aarra. Sumut taamaallaat iluaqutaanngila soqutigineqarnerput uagutsinnut. Apeqquterpaaluit takkussuupput, torrak. Aluu, Masanti. Danmark pissaaneruteriasaarpat NATO USA ilaasortaajunnaaraluarpata naalakkersuinikkut sunniutaaruteriasaarpat qallunaat qanoq iliorsinnaavugut. Naamik tassa, USA tunuarnavianngilaq NATO-miit. Taavalu nunarput oqaatigereerpaa pisariaqartippaat imminnut illersorniarlutik. Europaan soqutiginngikkaat. Taamaammat uagut torrallatseqqasugut qallunaanik uunngooq saassutaatilerpugut bla bla. Akeqqersimaartikkaatigut una USA-mut uagut neqitsiulluta Danmark soqutigineqarniassammat Amerikamiunit. Illersornissamut isumaqatigiissuteqaqqammipput USA-mut aali soqutigineqannginneraraat. Paasinarpoq Siumukkut naalakkersuisooqataanertik ilaasortaasa nuannarinngerakkaat ataatsimeersuarnissaat pissanganaq. Malinnaaffigivallaanngilakka ajoraluartumik taakkua. Kisianni paasisinnaavara oqariartuutit. Suna tamarmi tuaviullugu tukattumik naammassisarami ajunngilaq piffissaqarluarluni suliarineqartarpat. Aamma nammineerlutik neriorsuutigereerpaat piissasoq taamaammat piissaqqaarpoq. Peernavianngilaq, peernavianngilaat, tassa taanna oqariartuutaat. Pinngitsaaliissummik toqqanersuutit eqqarsaatiginagusuullugu. Arnannguaq allappoq: Naggueqatigut Alaska Canadalu piukkunnat uagutsinnut qaninnerupput. Oqaatsigut qanillutillu NATO piukkunnanngilaq. Tassa taanna. Uagut qanoq isumaqartippiuk? Akunnattuungalaarpunga taanna imaattornissaq. Anti NATO-tut inissisimasoqanngilaq, NATO atuuffeqannginnera taaneqarpat. Suu. Tassa taanna NATO isumalerujuuvoq aamma illersornissakkut pisariaqartutut isigivara. Kisianni unaana piinnariga Amerikap naamiissagamiuk NATO oqaraluarpat uagut Kalaallit Nunaanni NATO aallartitaqarfiliortai arlaatigulluunniit. Uagut aamma oqaloqatiginavianngilaatigut danskit kisiisa ataqatigiissarfigissavaat uagut piumasaqarneq ajoratta. Kisianni tassa taanna NATO imminermini ajunngilaq. Uagulliuna massakkut killiffipput paatsiveerusimaarnartorujorujussuusoq. Hov, suna tamaat asserlugu. Imaattoq. Nå, Philip allataa. Naalakkersuisooqatigiit ullorpassuarni eqqissisimaartitaapput. Ilimanarlunilu ataatsimeeqqaarnissassinnut piareersarnissaat. Kisianni nunanut allanut angallapput. Maannalu ilai sommerferiarpasillutik. Taamaattumik eqqoriarneqarsinnaavoq siunnersortit ulappupput. Ittoqqortoormiuni sassarsuit Facebookikkut saqqummertajaarput. Isumaqarlunga taamatut imavimmut aqqutissaaruttut takannaarneqartartut. Soorlu siornatiguinnaq Upernaviup eqqaani taamaattoqartarpoq. Tassa ajoraluartumik ilumuuipputit taamatut inissisimasussaagaluarpoq. Allaalluunniimmi imaartamut aqqutissaqaraluarpata inuuniarnissaannik uagut oqariartuuterput tassaniippoq, tassa nunap inoqqaavisut kingoqqisuusutut pisinnaatitaaffiit inuiaat nunasiaataasimasut pisinnaatitaaffiit uagut nammineq aalajangertussaagaluarparput qanoq pisassat taakku angertassanerlugit. Sooruna apereqqaartussat qitiusumut piniartortagut. Isumaqartinngivippara. NATO-mut aallartitaqanngitsugut ajoqutaassava? Aappi naamiluunniit akisinnaavoq. Massakkut imaannaanngitsorujummik inissisimasoqarpoq NATO-mi. Oqannersuaq pisussaavoq. Taavalu Kalaallit Nunaanniit ersarissumik akeqqersimaarlutik massakkut Naalakkersuisut siulittaasua qineqqusaarnikuulluni. Naalakkersuisooqatigiit akeqqersimaarlutik pinikuupput USA-mut. Taamaammat tikilluaqqusaanaviannginnamik NATO-mut. Taamaammat aappi naamilu. Uanga isumaqarpunga ajortoq, takananiittussaagaluarput Naalakkersuisut, sualummillu Amerikamiut naapinniarsarisussaagaluarlugit. Itigartitaqattaarnermut naapinneqarumanatik narruineqarlutik inissisimanerat, tassa nammineq piliaat Naalakkersuisut, qallunaat piluttorniarsaralutik kalaaliugaluarlutik inissisimanerat aallaavigalugu. Amerikamiunut akeqqersimaarnerat nipaa aamma atorlugu. Illit paasisinnaanngiliuk qanoq akiliisarnersut? Nalunaarpara suna taannartaanersoq. Suna tamaat asserlugu aamma atuffasseqqilaassaanga. Qinikkatut aaqqissuussaanerit aaqqitassat amerlareeqqaat 1979-imili inatsisit aaqqitassat takuneqarsinnaariartorneri. Uparuartuinnaraluaraanni iluaqutissaqanngilaq. Aamma itisilinngikkaluarlunimik oqalunnerit siunnerfiunngillat. Imaqartumik eqqarsarnerit aaqqissuusseqqittoqatigiinnerit nipit ersarissut aatsaat assuarliinnaraluaraannimi aamma angusassaqanngilaq. Nuannersumik ikioqatigiinnermik nipilersornerit aatsaat siunnerfigissaartilersarmata kialluunniit assortorsinnaanngilaat timermi ila sinnera tamaat takusinnaannginnakku tassunga killitsippara. Kalaallisut oqaatsigut atorniakkit. Aap. Uagut, uagut. Qujanaq. Israel NATO-mut ilaasortaannginnami EU sumiinnaaq. Ja, kisianni Israeli USA-mi illersorneqarpoq. Israeli USA-mi pilersorneqarpoq. Uanga tassa taanna uatsinnut neqeroorutaareernikuuvoq USA-miit. Pisariaqartitsineq tunissavatsigit. Uatsinnut iluaqutaavoq ilissi nammineq atortuuteqarlusi nammineq angallassigusi, nakkutilliigussi suna tamaviat. Imaanngitsoq sakkutuut ajorinngikkakka, imaanngitsoq illersortikkusunngikkiga nunarput, imaanngitsoq Arctic Command ajortuusut. Kisianni uagut nammineq sakkussatsinnik neqeroorfigitereernikuugaluarpugut, angallatit, helikopterit, timmisartut, suna tamaat pisariaqartitarpugut pisinnaagaluarparput neqeroorutigereernikuugaat. Kisianni taamani soorunami Inuit Ataqatigiit aamma USA akerarsuartut isiginikuugamik qaarsuummalli tassa, tamassi malinnaaffigereerparsi taanna utoqqasaaq. Namminiilivinnissaminngooq anguniagaqarnikuunatik, oqariartuutaa USA-mullu akeqqersimaaginnavittutut nipeqarnera Danmarkinnguarlu kisiat iluaqutaasoq taanna eqqarsaatigigaanni tupinnanngilaq taamatut piumanngitsut allat. Isumaqaramik taava nunarput akigissagipput. Ullumikkut taava sugatta. Ila tassa taanna tupinnartua. Alai Steffen. Assaa inoqatinnguagut nammineq ilittulli saqqummersinnaanatik ajorinninnerujussuaq avaanngunaq uffa nammineq saqqummersinnaanatik. Tassa immaqa pingaarnerpaaq uani tassaavoq TikTokimi uanga malinnaaffiginikuusakka, ersersippaat inuit amerlatsikkiartorput qaammaasaqarnerulaartut susoqarneranut. Taavalu oqarsinnaasut, oqaluussinnaallutik itisuumik, aallartittariaqannginnatta tamatta. Kisianni paasissutissanik noqqaasut. Oqallinneq ingerlanniarsarisaraat. Taanna uanga nuannarisorujorujuuara killilersorniarnaviarnagulu. Kasutta. Nå, Elias Nielsen, Thule attartornerani. Aningaasartai taakku, immaqa eqqarsaatigineqarput siusinnerusukkut. Uanga tunngaviatigut soqutiginngilakka massakkut. Tassami namminiilivikkusunngikkaanni Danmarkimut akisussaaffik tamaat tunniunniarani aningaasat aamma soqutaajunnaassapput. Akerlianik uagut namminiilivinniarutta, nammineq oqartussaaniarutta, tamakku soqutaalissapput. Ilumuissorpoq. Karl Christian Hansen allappoq: Matu ammaqqatinnagu ingerlaqqinneq ajornaqaaq. Danskit annaajumanata matu parnaaqqanera sakkortusaramikku. Tassa taanna. Aqaluaq Karl Olsvig allappoq: Susummiu ukua nunani allaneersut sakkutuut maani Naalakkersuisuni aalajangerneqarami nunani allaneersut maani sakkutooqassasoq. Naamik tassa imatut nipeqartinniarsaramikku, USA ajortorsuuvoq akerarivarput, russit aamma akerarivagut, kikkut aamma akeqqersimaarfigitinniarsarivaat ernumasaaralutik, ernumaneq piuppat taava kalaaleqatinnguagut ernumallutik, Danmarkimut qanillattorusunnerat sakkortusarnissaanut neriuuteqaramik. Kisianni danskit tassa nunani allaneersuupput sakkutuut. Danskit sakkutuui massakkut nunatsinniipput, sungiusarlutinngooq. Sakkutuullu taakku oqaatigereerpaat taanna takutitsineq Amerikamuunngilaq. Amerikanngooq ernumassutiginngivippaat naatsorsuutigivaat taakku illersorteralugit. Kisiannilunngooq russinunnngooq Kinamunngooq takutitsineq. Taava ikiorneqarsimasinnaapput uani franskit tankeriat aamma ilaammat. Kisianni Naalakkersuisut ataasinnguamilluunniit namminiussuseqarnissamik oqariartuuteqaratik ikiortigut, ikiortigut, ikiortigut Europamiunut oqalupput. Kimut sooruna ikiortariaasugut? USA-p illersugaarivaatigut. Sooruna USA taamatut oqarfigisinnaanngikkaat? Aa, usimaa akeqqersimaarfigivarput. Tassa taanna ajoraluartumik inerisimallaanngitsumik politikkeqarnermut kingunera killiffia. Nå, Hans Jonas Hansen allappoq: Inatsisartut ataatsimiititaliat toqqartugaat qanoq tissinnaatigippat? Assersuutigiinnarlugu piniarnermut ataatsimiititaliap naalakkersuisunut piumasaqarsinnaanngila piniakkat killilersukkat pisassat nungussimappata piniartut immikkut pisassanik qinnuteqaataat naalakkersuisunik suliarineqanngippata? Ataatsimiititaliaq qanoruna pisussaaffeqartigisoq piniartunik ikiuunnissamut assersuut piniartut pisasseqqinnissamik qinnuteqartoqarpata. Tassa Naalakkersuisut iliuuserisinnaasaat, Inatsisartut iliuuserisinnaasaat tassaavoq isumasiuineq naalakkersuisumik. Uagut Naleqqamiit nalunngilara piniarnermut aalisarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup tulliuffigisarput susoqarmat massakkut noqqaavoq. Siulittaasoqartoq susinnaanngilagut. Naluara sumiinnersoq. Kisianni ulluinnarni nalunngisassarsi tassaavoq Inatsisartut ulluinnarni aqutsisuunngillat. Naalakkersuisut ulluinnarni aqutsisuupput. Taamaammanuna pingaaruteqartorujorujussuaq kikkut qinerneqartarnersut Inatsisartunut. Kikkunuku naalakkersuisunngortinneqartut. Kalaallinik sullisserusuttoqanngippat naalakkersuisuni soorlu massakkut. Taava massakkut pissutsit nalunngisagut ingerlarsorujussuupput. Danskinik sullissineq, allamiunik sullissineq, pingaarnertut inissisimajuassaaq. Taamaammat Inatsisartuni kikkulluunniit illuatungiliuttuuppata naalakkersuisuuppata, naalakkersuisooqataappataluunniit susinnaanngillat. Iliuuseqarsinnaasutut tassaapput innuttaasut akerliussutsimik takutitsillutik, tassaapput naalakkersuisut iliuuseqarlutik. Pikkunaattoralugu taama taassallugu, taamaammanuna aamma Inatsisartut inatsisiliortartuusut. Kisianni taamatut atorneqarnikuunnginnami ukiorpassuarni, Inatsisartuni ilaasortat naatsorsuutigineqartarami taakkuussutut nipiliortuusut ajortoqartillugu. Kisianni tunngaviatigut Inatsisartut susinnaanngillat, naalakkersuisut ulluinnarni aqutsisuupput. Siivarti allappoq, malinnaalaarpunga, qimataalaarpunga utoqqatserpunga. Assaat atitassatigut iluareqqusaarutigigaat atsioqatigiillattaannguit, qungujulannguit, iluaqutaassanerpammi nunatsinnut. Naamik, ilimananngippoq ajoraluartumik. Sammisaq pissanganarpoq USA-p nunatsinni qulangiinniarnera akueraarsi. Naamerluinnaq. Killormut paasissavat. Danmarki oqarpat oqanngippat, Europa oqarpat oqanngippat, soqutaanngilaq. USA-p Kalaallit Nunaallu akornanni atsioqatigiinnikuuvugut, Kalaallit Nunaat pisariaqarluinnartuusoq USA-p illersorsinnaaneranut. Danmarkillu nunarput aningaasanik atuiffigerusunngilaa, illersorusunngilaa, nakkutigerusunngilaa. Taannaana Amerikamiut qatsukkaat oqarlugillu uagut Kinamiut takkukkaluarpata, russit takkukkaluarpata, ingerlaannaq tiguarsinnaavarput, tigoqqissinnaavarput. Siorasaarinngilara uagutsinnut. Taamaammat nunatsinnut qulangiinniarnerunngilaq USA-mit. Danmarkiuna oqarfigineqartoq. Kisianni tassa taanna ajoraluartumik assigiinngitsutigut inissisimaffigalugu politikkerfigineqartoq. USA-mi najugaqarsimagama takusinnaavara amerlanerit USA pillugu ilisimaqarnerpaajunngitsut. Ja. Taamaattumik eqqarsaatigineqarsinnaanngilaq nunatsinni avannaaniittumut paasinninnerulernissamut iluaqutaasinnaasoq amerlanerit paasitissamik amerlanerusunilluunniit pigilerunik. Ilumuillutit ilumoorpusi Laarsi. Naammanngilara uanga oqaannaruma imaappoq. Ilumuipput. Tassa qaammaasaqarnerunissaq uanga tassa taanna aamma tamanut atuutsikkusoqaara. Taava massakkut tusagassiorfiit malinnaasuuppata unnuk liverninnut kaammattussaagaluarpakka sooruna ilissi nammineq oqaloqatigiinnianngikkisi, sooruna paasinianngikkisi ilumoorpat una. Sooruna tusagassiortut ilaat oqartut, qinersisartuminuunut Trumpi taamani oqaluttoq. Uagutsinnut oqalussinngilaq. Sooruna taanna danskit kisiisa qiviarneqartut, danskit, ajortorsuarmik pilerput. Tassa ajornanngippallaamik allamiuluarnissatsinnut aqqutissiuunneqartaratta killeqartorujorujorujummik qaammaasaqarfigigaanni ukua nunarsuarmi pissutsit. Taamaammat una aamma taava aatsaannaq danskit aatsaannguaq taama soqutigineqartigaat USA-mi. Amerikamiut uagutsinnut akeqqersimaanngillat. Tassa taanna ersarissalaagassaq annertuumik. Amerikamiut nunatsinnut iluareqqusaarusupput, Soqutigivaatigut. Aap, Trumpi pisiarusukkaluarpaatit, pigerusukkaluarpaatit. Nalunngilaa taamaattoqarnavianngitsoq. Naleraq Amerikamiunngortitsiniaanngilaq kalaallinik. Uagut kalaalinngortitsiniarluta kalaallisut innuttaassuseqalernissamut qallunaajaraajunnaarluta kalaalinnguvissornissatsinnut uagut aqqutissiuerusuppugut. Ukua allat partiit sisamat allat suleqatigiit tassa qallunaajaqqatut sulerusunneq, qallunaajaarusunneq ingerlappaat. Ataqqivara isumaqatiginngilara. Unalu oqariartaasi, naamik, ukuaasiit, uununa allitut suleriusut takorluuinnarput naamik, aappi naamiluunniit, taama naatsigaaq. Namminiilivikkusuppugut aappi naamiluunniit. Angerussi, ingerlaannaq paragraf 21 nalunaarutigineqassaaq Danmarkimut. Namminiilivikkusuttugut una. Taava qanoq, tassa taakku tamarmik aatsaat isumaqatiginniutaasussaapput kingorna. Naameeruit, tassa taanna nassuerutigisassaq namminiilivikkusunngilagut. Ajornanngilaq. Allaammi Rasmus Jarlov ersarittorujorujorujussuarmik oqallinnermi taavaat, kalaallit qallunaajorusungaaramik paragraf 21 ullumikkumut suli atornikuunngilaat. Ja, tassa taakku partiit sisamat qinersisartui taamaappasinngillat. Politikerit pivakka. Qinersisartut neriuttarput uanga Siumut, ia, Demokraatit qinerpakka aamma namminiilivikkusummata aamma uanga taamaappunga. Kisianni ukua, Naleqqakkut, ulorianarpallaalaarami, sukkavallaalaarami, arlaannik ernumassuteqarlutik allanik qinersipput. Kisianni uanga tusarnikuunngilanga Demokraatinik Siumumi Inuit Ataqatigiinni qinersisartumik oqartumik ukua, namminiilivinnissaq piareerlutik kinguarsarpaat taamaammat qinerpakka imaluunniit namminiilivikkusunngimmata qinerpakka. Kalaallinik qinersisartunik tusagaqarnikuunngilanga taamaattunik. Qallunaanik qinersisartunik nunatsinniittunik tamarmik tusakkakka tassaniipput Inuit Ataqatigiit imaluunniit Demokraatit qinerpakka imaallaat namminiilivinnissaq ungasilliniassaaq. Imaluunniit peerniassaaq. Tassa uannut uanga tusaasartakkakka. Angumappunga naamerujuk. Suila. Ulappuserpunga. Suila tassaagaluarpoq sulinerup kajungernartunngortinnissaa. Taassumalli Muminganut sammivoq. Assersuut juuni qaammat isertikinnerugaanni tapaissutitai annertunerit septembarimi tiguneqassapput. Qaammatillu qiteqqutilernerani marlunngornermi tunniunneqarunik unnukkuani fest kikkut eqqornerpaat meeqqat najugaqarfinni sanilerisat. Aqaguanilu sulinngitsoornerit politiillu suliassaqarnerulerlutik. Naamik suila piigassaavoq inummut, sulinermut ilanngaat qanorluunniit uagut tassa imaattorparput aamma peerneqarnissaa. Sakkutuulersuineq isumaqarpoq sorsunnissatsinnut akuersisuut. Ja. Tassa Amerikkarmiut eqqarsartariaasiat. Illersornissatsinnut ajorneruliinnarpoq. Sakkutuut akilersuleratsigu taavalu sallu atorlugu akit qaffakaapput akissarsiat nikinneq ajorput. Sulisartuulluta sukataaraluarluta iluaquteqanngilaq. Ini Sarfaq nerisassallu akii qaffasingaarmata arlaatigut iluleqarfigisinnaanngilisiuk. Jo, tassa qineqqusaarnermi aamma ersarissorujussuarmik uagut siunnersuuteqarpugut. Immaqa, assiliaq angineq, taakkartulaassavara. Siulleq, aamma 21-mi qineqqusaarutigaarput. Illit pisortat inaataanni najugaqaruit ini pigilissavat. Tunniunneqassaaq pisiarissanngilat. Husleje pigissaaq. Sarfamut tunngasoq tassa, takoqqusaarutit makkua erngut nukissiorfiliornissat ilaalu ilanngullugit akitsorsaataasussat, kingulliullugit aserfallatsaaliineq pingaarnerutillugu aningaasat sineriammut tassani atorneqartissimasussaagaluarput. Pingajuattut, nerisassat taavalu angallanneq ataqatigilaaramik orsussaq atorunnaarneqassasoq KNI sumi tamaani pinnguarnissaannik, Neqi A/S-ikkuuppata sumi tamaaniikkaluarpataluunniit, amigartooruteqarnermut atorunnaarlugit akivia aallaavigalugu inissinnissaq uagut siunnersuutigaluarparput. Taamaammat, assigiinngitsorpassuupput, akit taakku imminut qanoq ataqatigiinnerit. Kisianni pingaarnertut Royal Greenland, Royal Arctic Line utoqqatserpunga, kisermaassinersua. Inatsisitigut kisermaassinersua. Nunatsinniit nunatsinnullu. Taanna peertariaqarpoq. Qanorluunniit. Imaanngitsoq angalajunnaassasut. Kisianni kisermaassinissaa inatsisitigut peertariaqarpoq. Taamaammat pisinnaagaluarpugut. Ajoraluartumik. Massakkut naalakkersuisooqatigiit Demokraatit siuttoralugit. Uagut taakku qineqqusaarutiginikuusagut, Demokraatit aamma qineqqusaarutigilereersaarnikuugaluaramikkit, tunuppaat massakkullu pissutitoqqat ingerlatiinnarniarlugit. Ajoraluartumik. Amerikamiut amerlasuut, Amerika pisimasoqarfissuarmi suaarutigivaat ukiut 40 oqariartortuarpoq sorsunneq unitsilli. Aamma præsident oqarpoq, aamma kinaana tatiginiarneq. Tassa aana pingaartorujussuaq. Uanga Trumpilerisuunngilanga akerliunangalu. Uanga Amerikalerinngilanga aammalu Amerikamut akerliunngilanga. Aamma Danmarkimut, aamma Europamut. Akerassarsiorlunga inissinneq ajorpunga aammalu allat ajornerpaaffissaat isiginngitsuusaanngilakka. Kisianni kalaallit salliutillugit uagut suniarnerluta aallaativiginnavippara. Taamaammat uagut inuusuttagut sakkutuunngorsarlugit, qallunaanngorsarlugit pinissaq soqutiginngilara. Isumaqatiginngilara. Taamaammat siunnersuutigeqattaaginnavinnikuuara nunatsinni, aamma USA-mi pigivaat, Canadami pigivaat, Islandimi pigivaat, Coast Guard. Tassa paramilitærimik imaluunniit civilbaseret Coast Guard tassa sakkutuujunatik kisianni nakkutilliillutik suliniarnissaat uanga kaammattuutigisorujuugaluarpara. Sooq nunanut allanut sorsunniarnissamut uagut takorluugaqanngivissorami inuusuttatsinnut aamma tamatsinnut. Så. Tassa suli fælleskommunal tassa una skattekortimik allaqqasoq tassaagami, suli taannatoqarsuaq kanakugaanngilaq kisianni suleriuseq kommunit bloktilskudimik landskassimik tuniinnartarnagit aamma skattimik peqartarnissaat suliarinikuugamikku 70-ikkunniilli. Tassa uanga aamma taanna peerusuppara, aamma qineqqusaarutigaluarpara. Akikinnerulissammat tamatsinnut marloriummik allaffissornersuaq peeraluarutsigu. Pinnguarnersuaq kommunini aammalu naalakkersuisoqarfimmi pisoq millinerussagaluarpoq. Oorni pinnguarnersuaq. Nunap iluaniittoq kiak imeq kiattoq kiassaatigut sooq atoqqusaanngitsoq. Atoqqusaagunaraluarpoq nalunngilara maani Nuummiittoqartoq, misiliummik illumik kisianni sooq atorunnaarinnginnersoq naluara. Taava allappoq Danmarkip annaarusunnata siorasaariuartuupput nammineq ernumagamik. Danmarkimiit peerutta NATO-mut ilaasortaasinnaajunnaassammata nunap killeqarfii annikippallaalissagamik. Thulemiit aningaasarsiorfissaarutissagami aalisagaatitsinnik annissuiinnarsinnaajunnaassammata. NATO-mut suli ilaasortaassagunarsipput kisianni ilumoorputit, ajornannginnerulissaaq immaqa Danmarkimut NATO-mut ilaasortaaneq. Inatsisartut piumasaarsortut unioqqutinngillat. Suu, tassa Inatsisartut kiiffaanngissuseqarputit qanorsuarluunniit oqalussinnaatitaavutit. Naalakkersuisut kisimik nunarput sinnerlugu isumaqatiginninniartarlugillu inissittarput. Inatsisartuunngitsut. Uumasut nungusarneqanngitsut sooruna nungulersutut killilersugaasut avammullu qilalukkat tuugaavi aaviillu tuugaavi anneqqusaanngitsut. Tassa allamiut aallaavigalugit inissittarnerup aqqanik ajoraluartumik. Qineqqinnissarput pissanganarujussuaq tullissaa. Qilanaarnarujussuaq oqariiginnaraanni. Uanga annanniutaarusunnginnama ukununnga. Uagut Amerikkarmiuunngilagut. Jeps, ilumuipputit. Akileraartarneq assigiimmik nalimmassarlugu illit qanoq isumaqarpit? Tassa akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnermut siunnersuummik saqqummiussinigaluarpugut imminut akilersugaasoq. Kisianni allannguutiginiakkat iluarineqanngimmata taamani Inuit Ataqatigiinniit. Siumunut annerusumik tassani naameertut Inuit Ataqatigiit akunnattuungagaluarput. Kisianni ajoraluartumik tassa killiffigaarput pissutitoqqat taamaallaat ingerlanneqarallarput. 3922 eqqaani atisassarsiorfik ammarpat Kujataarmiunut iluaqutissanikku ulikkaarpoq. Suliffissaaleqisunut taakkuupput skatseertartussat. Taamaammat iluaqutaannginneqaannarsinnaanngillat aatsitassarsiorfiit. Naamik uani eqqaamassavat aatsitassarsiorneq tassaavoq oqarta ujarik peeriarlugu, aatsitassarsiaralugu arlaatigut. Ataasiaannarneqarsinnaavoq taanna. Aalisakkat allaaneruput, uteqqittarput, nikerartarput. Kisianni aatsitassat ataasiaannarsinnaapput. Taavalu Danmarkip 75 millioner isertitagut sinnerpagit affai pisussaavai. Taamaammat una oqartunga uatsinnut annerusumik iluaquteqarnavianngilaq, Danmarkimut iluaquteqassaaq oorisiorfigineqarsinnaalissagaluarpat. Upernaviup Kujallermiit Soornermi malinnaaruni Nukanunnguaq. Halai. Oo, qassi amigaataappat sulilaaq Ingeri Geisler. Inatsisartunut aaqqitassat orniginarnerunngila aaqqissuuttassat amerlaqimmata. Amerika sooq taava akiliiumanngila. Amerika akiliiumavoq, Amerika tapiiumavoq, ikioqataarumavoq, allaat maanngartoq, illuanni illit Trumpip miiti piumaffigalugu. Amerikap sooq erseqqaannerusumik akiliisinneqarsinnaannginnamik paasi attartorneranut sooq 180 milliinnassappat. USA nunatsinnut neqerorummik tunniussiartorniarluni vicepræsidentia Sisimiunukaariaraluarpoq. Kalaallit Sisimiormiut borgmesteri siuttoralugu akeqqersimaarlutik, qiterlermippaat oqarlutik maanngassanngilatit kanngunaqaasi peerniaritsi. Oorinik neqeroorutinik nassarluni pisiariniarlutaanngitsoq kisianni, uagut iluaqutissatsinnik toqqaannaq neqeroorummik tunniussiartorniarluni maanngarniaraluartoq uagut kalaallit taamatut akeqqersimaarluni pivarput. Suli taanna borgmesteri taamatut akeqqersimaartoq, maluginiarpara. Aali Kangerlussuarmi qinnuuloornerpaanikuusoq immaqa tammanni. Taamaammat, ajoraluartumik neqerooreeraluarput. Uanga partiimi siuttuullunga paasitinneqareerpunga suna apuunniaraluarnerat. Ukiunut 25-nut bloktilskudit nalingi ernumassuteqarata, namminiilivinnissaq aqqutissiuussinnaallugu apuukkaluarpaat periarfissaasoq. Piumasaqaatituugarisartagaat tassaavoq nunarsuup Kinamut Ruslandimut tunissanngilarsi. Ernumassutaat tassa taanna. Uagut politikerigut ukua nunarput sunut kikkunnut tamanut neqeroorutigineqartariaqarnerani Amerikamiut ernumatilernikuugamik. Taamaammat pissusaa taamaannikuusoq iluaagineqarluni uffa nammineq piliarput. Taamaammat, neqeroortaraluartut, neqeroorusukkunnikuugaluartut oqaluukkumaneqaratilli, Naalakkersuisunit, massakkut naalakkersuisut siuttuurisaanni aamma. Taanna imaannaanngilaartorujuuvoq killiffigisarput. Kisianni tassa taamaasereernikuugaluarput. Karoline Nathanielsen allataat takivallaalaarami tamaat takusinnaannginnakku kipiteqqaamiuk ajoraluartumik tigusinnaanngilara. Nukappiannguaq taava tullinnguuppara. Paragraf 21 suaarutigissagutsigu kikkut qinersisinnaatitaappat soorlu franskit qinersinermi nunasiaateqarsimanerannut suliartortitat naameertut amerlanerussuteqartut qanoq iliorsinnaavagut naalagaaffinngornissatsinnut assigiusumik aqqusaagaqassaagut. Aappi naamilu. Takussavarsi una imaattulaarlara. Naleraq naggat.gl. Taava taanna iserfigaanni soqutaanngilaq, qallunaatut, imaattornera nuisikkaluarukku. Una taqqamani nassaaneqarsinnaagami aamma takuteqqilaarakku una. Allat taavalu nationality. Uani nassuiarneqarpoq tuluttut. Wladyslaw Czaplińskip suliarinikuusaa, FN-imi saqqummernikuusaa. Tassani misissornikuugamiuk nunasiaataasimasut naalagaaffinngornikut tamaasaanngitsut soorunami tamarmiunngitsut kisianni ilai. Qanoq iliuuseqarpat taasisinnaasut, innuttaasunngorsinnaasut ilaalu ilanngullugit. Taanna naatsorsuutigisimasaat aallaqqaataaniippoq. Imatut naatsorsuutigisimagaluarpaat Una nuna taasissappat namminiilivinnissamut, taava tassani najugaqartoq tamarmik kalaalinngussappat. Tassa naatsorsuutigisimasaat. Misissuleriallaraat qiviarussigit. Aajukua franskit suliarisimasaat innersuullugit. Franskit suliarisimasaat taavalu allarpassuit suliarisimasaat, inatsisit immikkuullarattut inissillugit aamakkorpassuit innersuullugit qanoq sumi sulisimanersut. Tassani inernilerpaat. Naatsorsuutigisarput unaasimavoq uani najugallit tamarmik kalaalinngussappat. Paasisarput imaappoq najugaqavissut tassa kalaallit nunap inoqqaavinik kingoqqisut taakku kalaalinngussappat qallunaat suli qallunaajussapput. Naalagaaffinngorutta. Taamaammat una racistiuneraaneq, nazistinut sanilliussineq, ilaalu ilanngullugu ersisaarutit atornikuusaat qaammaasakitsusualummik makkua atassutikkullu, Inuit Ataqatigiillu, immaqa paasinngitsoornikuusaat uaniippoq, inatsiseqareerpoq, aammalu ilanngussaaq syv namminersornermi inatsimmi nassuiaataaniittoq tassaavoq danskit ministeriunerat nunat allanut ministereqarfiup nassuiaataaniippoq taannaqqissaaq ilaarlugu oqaatigigamikku kalaallit tassa nunap inoqqaavinik kingoqqisut nunasiaataasimasut inuiaat kalaallit taakku kalaallinut innuttaassuseqassapput taakku inuiaat kalaalliniipput qallunaat tassaapput uagut aallartitagut suli qallunaajussapput taakkua. Racistiunerarnermut, nazistiunerarnermut sunut tamavimmut una takunngitsoorlugu oqallisigivaat. Uffa una takuteqqikkukku una FN-imi nalunaarutigineqareertoq nalinginnaasuunngornikuusoq. Soqutaanngilaq ukiut 20, 30, maanna najugaqaraluarpoq qallunaaq. Pisinnaatitaaffeqanngilaq kalaaliunissaminut. Kalaalinngorsinnaava? Meeraq kalaalinngorsinnaappat? Aap. Allarujuuvoq kisianni taanna. Taamaammat suliarineqareeraluarpoq taanna. Atisassaarsuarminniit soorlu Qaqortorsuarmiit imaluunniit Rubinimiit oqaaseq qanoq nunarput ukiut kingulliit pissarsiararpa? Tassani aamma Moriosamit nalunamilluunniit 0 kroniugunarpoq massakkumut. Naalagaaffinngorutta ukiut qassit suliassaava? Sorlerma. Nå, uanga imatut sanilliussiarpunga ukiut pingasut EU-mi aniniarsarivugut. Tuluit Nunaat ukiut pingasut EU-mi aniniarsaripput. Sooq uagut Danmarkimi aniniarsarinerput ukiut pingasunik sivisunerussava? Sanilliuttarpara taanna. Taamaammat neriuppunga taanna immaqa naammagisinnaagit akissutittaagukku. Ukiut pingasuuniarli. Ukiut affaasinnaavoq kisianni, ja. Poul Gunnar allappoq: Qaqugu namminiilivinnissat ilimagaajuk? Kalaallit Nunaat immaqa suli utaqqissaagut 15-20-nik utaqqisoqaqqinnissaat ilimagaara. Uanga naatsorsuutigaara qinersinerup tulliani mumisitsisoqanngippat, siuttunngortinneqanngikkutta, taava puigorneqassaaq, unitsinneqassaaq, tassa torrallanniarsarigaat massakkut malunnartorujuuvoq kinguarsarlugu taavalu ajornakusoortinniarsaralugu namminiilivinnissaq inissisimapput naalakkersuisooqatigiit massakkut. Neriuppunga mumisitsisoqassasoq taavalu qinersiaassagutta tassani aaqqissagipput. Alukaali. Qanoq akilersorniarpisigit inissiat tunniutiinnavissagussigit pisoqalingaatsiarnikut? Assigiinngitsunik periutsinik tassani saqqummiinikuuvugut. Ullumikkutut imatut takorluussavat. Aserfallatsaaligassat attartuisup ullumikkut akilersugassariaqarpaa. Ima ajornanngitsigisumik taasinnaavara. Blok 10 kanani tuapannguani nutarterneqarmat SIK-mi ilaasortat nuannaarlutik aniapput, allamut inissinneqarput, uteqqissallutik naammassineqareerpat nutarterneqarnera. Nutarterneqareerluni naammassimmat uternialeriallartut oqarfigitipput huslejersi qaffangaatsiarpoq nutarternikuummat. Una allaanerunngilaq. Nutartigassartuarpat pisoqalingaatsiarsimappat najugarisat taava allap akilersornavianngilaa, illit nammineq akilersugarivat, gassarivat. Taamaammat massakkut iluaqutissartaa uaniikkami. Namminersorlutik Oqartussanut akilersuiunnaarlutik ingerlaannaq. Illit nammineq aalajangissavat blokkimiikkuit ilissi blokkimi isumaqatigiillusi nutartissavarsi. Taava uagut suliassarput tassaavoq nunatsinni realkreditimut assingusumik pilersitsinissaq. Tassanngaanniillu attartuisinnaallusi 100 procentimik. Aningaasanik allanik attartueqqaarnasi. Kisianni tamaat pigissavarsi. Taamaasillusilu erniakitsumik attartuinnaq ukiunut 20-nut, 30-nut nutartersissinnaallugu namminerlu pigalugu ingerlaannaq akilersugaralugulu, tassunga realkreditimut. Taamaammat nutarsagassaartarinngippat, ja, piinnassavat taavalu susariaqarnak. Suliarisassaappat taava attartorfissannik uagut pilersitsissaagut namminerlu illit aalajangeeqataallutit kikkunnut qaqugulu nutarsartissavarput qanoq. Uagut qitiusumik akuujunnaassaagut. Sanilliussassat tassunga periarfissaq alla tassaavoq ullumikkutut naalakkersuisooqatigiit siunnerfiat tassaavoq illit pisortat inaataanna najugaqaruit 75 procentimik akiliinerussaatit ullumikkuminngaanniit. Allamik naamik. Qulakkeerneqarnanilu illit init nutarterneqarnissaa. Sorleq kissaatiginarnerua. Uanga isinni takusinnaavara ukiorpassuarni iluatsinnikuunngilaq ineqarnermut politikki allatut misiliisariaqalerpugut innuttaasunut tunniuttariaqarpugut taakkulu aqutaritillugu. Sooq taanna taava misilereernikuugatsigu. Nunatsinni taamaasiortoqareernikuuvoq. Taakkulu tunniunneqartut massakkut paarineqarlutik ajunngivissorujussuarmik inissisimalernikuupput tunniunneqanngitsullu, illut ajortorujussuarmik inissisimallutik. Kinaami taava umiarsuarneq pisissammat Royal Arctic Line kisermaassisinnaasoriukku. Taava kina akissaarpa? Akisinnaaviuk oqarsinnaaguit kisermaassineq piissoq. Anatsisitigut kisermaassisussaatitaat taanna piissaaq. Tassa imaappoq Royal Arctic Line suli kiffartuussilluni ullumikkut akilersorneqarpoq landskarsimik. Taanna ingerlaannassaaq. Kisianni allat akikinnerusumik pitsaanerusumik nunatsinniit nunatsinnullu angalasinnaappata takanna. Nunatta iluani suli 67 millionertarpugut taanna ingerlaannassaaq. Taamaammat pilersaarutaareerput, misissorneqareerput makkua tamarmik ajornartorsiutaareerput tassaapput Royal Arctic Line taamaasiussagaluarutta aningaasanik pinnguarsinnaajunnaalissammata. Suulut allappoq soorlu assersuut uanga namminerisamik illutaaruma namminiilivissaanga. Taava pigisanik nalilinnik pigisaqalissaanga. Jeps. Assigiinngitsut nalillit taava nunarput namminiilivippat aamma namminerisamik pigisaqalissaaq. Nunatta pisuussutai aalisakkat piniagassat aatsitassat minnerunngitsumik kalaallit innuttaasut nunatta nunap inui nalitunerpaat pigilissavai. Taamaalluinnarami torrarujorujorumik oqaatigivit Suulut. Kanungarujussuaq qimataalaarpunga, sukkanerulaamik, maattorpunga. Hvor og hvordan skal selvstyret finansiere den manglende milliard til de nye lufthavne? Undskyld, jeg skriver på dansk. Ajunngivippoq. Tassa, qassissaat tusalernerparput, amigartoorput aningaasanik. Kingullermik 900 millioner aamma ileqqilaarmat, imminut akilersinnaakuttoorpoq. Massakkut 1,1 milliard, imminut akilersinnaakuttoorpoq. Kalaallit Airports tassa suliarivaa tassani business case. Kalaallit Airportsimut qanoq iluaqutaanersut. Inuiaat kalaallinuunngitsoq. Soqutigiunnaareerpaatigut mittarfeqarfinni tassani ingerlatsisut. Taamaammat soqutiginngivippaat akisunerulersitsigaluaruni nunatsinniit nunatsinnullu angallanneq, akitsuutigut taakku aquinnarniarlugit eqqarsarpasikkamik. Taamaammat, kalaallit aasiit akiligassannginneq tunillugit inississapput aasiit takornarialerivinut, inissinnagit. Taamaammat aningaasalersugassartaa, piviusorsiorunnaarnikuuvoq qangali ajoraluartumik. Avanersuarmi qalaluarniartariaaseq eqqarsaatigigaanni sooruna killililersorneqartut. Naluvippara uanga taanna uteqattaarnikuuara taamaattariaqanngitsut. Qaannamik aatsaat naaleqqaarlugit pisarisarpaat qilalukkanillu ulikkaavippoq. Isumaqatigaakkit. Ai, hallai, hallai, Avinnguaq. Kiusinaalaarlutit, naamik ajunngivippoq. Qassinngorpa, aamma Uninnialernissaa, en time sinnilaaqqaara, akulikinnerulaanik aallakaatitsilaarnerusullunga immaqa iluarinerulaarakku, neriuppunga ajunngikkussi. Taava suliffissaaleqisut sulilerpata iluaqutissartaqanngila. Suummitaava eqqarsaatigalugu. Naa, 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 naa. Suliffissaaleqisut aatsitassarsiornermut inissinneqarnavianngillat. Avataaniit tikisitseqqaarlutik, ilinniartitseqqaarlugit pissapput. Suliffissaaleqisunik, taama amerlatigisunik nunatsinninngooq soqannginnatta. Taamaammat iluaqutissartaa piunngilaq avataaniit tikisitsiinnartussaagamik. Taanna allaasereernikuuaa aatsitassanut tunngasortaa. Riku, USA-p nunarput asavaa illersorpaa qaqugumulluunniit taamaassaaq. Aamma ajortumiinngisaannassavaatigut, ajortumiinngisaannarpaatigut. Qallunaanuku kusanaatsumik torrallakkaat suna tamaat isumaga anissilaarpara. Ilumuivipputit imaanngilaq tatigigakkit USA sunavianngikkaatigut kisianni tunngavissaqanngillat sunissatsinnut. Kalaallit Nunaat qiviarnikuuisiuk nunap assinganik? Kalaallit Nunaat tiguarnissaa qanoq ajornakusoortiginasuaasiuk? Ataasiaannarnata saqqummiiffigitinneqarnikuuvugut makkuninnga illersornissami specialistit oqartarput tamatigut Kalaallit Nunaat tiguarneqarsinnaanngilaq. Tiguariaraluarneqarsinnaavoq. Kisianni taassuma kingorna taava kikkut tamaavimmik apuussaqarniartut unitsinneqassapput. Forsyningslinjer ajortisaarneqassapput. Pajunngutissaat tamarmik kivisinneqassapput, peerneqassapput. Taava qiullutik, perlerlutik maani nunatsinni tiguaaniaraluit inissiinnassapput. Assigiinngitsunik assersuuterpassuarnik tassani peqarpunga taamaammat ilumuivissorput, USA-p ajortumik piniaraluarpatigut qangali taamaasereernikuugaluarput. Akerlianik taamaasiorusussimarpasinngillat. Ukorsinnguinnaq en time sinnerakku apeqqutit tamakkinngitsoorpakka taanna ajuusaarutigaara. Tassungali killikkallalaartariaqarpunga. Qalipaaniarluni aamma Hans Peter allappoq unikkallaat. Ja. Uanga tamaanga killilaarlunga liveqqittarumaarpunga. Aamma una aqqeriarpat TikTokimut tunngasoq, TikToki, Facebookilu, YouTubelu ataatsikkoorsinnaanissaat neriuutigaara. Imaanngitsoq piumanngikkussiuppat tusarnaartariaqanngilassinga. Kisianni neriukkaluarama paasissutissat apeqqutit ilaalu ilanngullutit siammartersinnaassagigut. Taamaammat, ja. Unnummut qujanaq. Tusaqqiliuk, ajunngikkussilu.